Igo nabo ogochia gwansareria erieta isiko abwo ng'a nkonya kwomana ovyo. Yaya bosa ngotebia omonto kogera rituko ndiche rike mokwumerana. Ee, omogaso orure naroro tiga ndaoyere ansa iga ake. Noroche bono ebinto gwakorire? Inki nakora? Nomanyete gwakire mpaka na aserigwe? Gose naye gwanserigwe, naye gwaserigwe. Tiga goseka. Tiga goseka. Ore. Lakini tiga ngo ndakobori. Yaani 15,000 kwara koukera omotienyi otomire kwamanya koria chionsi. Nare kogora chianga, nagora ebikoroto, ebi omanyete Nairobi iga iga eyanga eyemo okogora nonye ne chilifu isano. Ebikoroto kwagora chilifu isato, na nagacherania echinde. Echinde amandasi. Echinde naende nagora kangumu maate aria omoika one naro ogosamba. Nabo namanya akili hakuna, endagera yoka. Bono naki togokora? Gose twende ka bono. Twende ka? Nagotebia inka nkorigie kunde? Abanto omanyete tai mobe, akoyechiguu ten minutes chioka. Tokomokwana, tokoirana amari saii tokonyora naende ngoseka are, nkwenda tore. Egento omanyete nogokwana, kobeka amaino iga kong'aini na goaka amang'ana, ng'a anche tari mobe. Gose kwamboria Tari mobe ki togokora? nomaete ebinto antebirie aye? Inki agotebia? Iga aria tinkoirana pi. Yaani nong'ebereria, nacha ang'ebererie, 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 atugame nse, arere mpaka amanyinga ang'ang'erane mwaye. Ng'o? Aria tinkoirana pi. Ase ki? Bono inki akora? Mimi sipendi madharau. Omonto agokorokia madharau okage mori bairi. Aye tiga ng'o ndakoborie. Ase taiyo buya iga obwate na omoisi oramotebie ng'a nobwate agashida gete togende naye tomenye oo. Aye bono. Korwa korwa batata banye gotebia abanyaroka babo ebinto ebi okong'eresa. Tata naye okonyora abanto Okobeka chianga chindabu ase bwesabuseti okogana omonto obwate ase agochia. Okay, otaete ndigie mbaramba amatwe etiringe nse amatobe goeta amakori agotira. Gose otaete ntioke mbore ase afya ogoke. Bono ng'ai embaramba ama yarure na embore. Ng'o ng'o omochabu bweka omanyete gusii engima, ng'o omochabu. Ah, sawa bono tiga amang'ana ya embaramba, embaramba gesekirete bono okonyechanda ore. Embaramba mana nere ogonchanda omanyete tindi korara. Lakini mobwekaine, ere achabugete omobere aye ochabugete etabi. Lakini nabo mobwekaine ense eye. Ninganyete rituko yaani ka oratware nonya na egento ekemo gokwana positive. Yaani ogokira ekero tokogamba ebinto ebi ng'a oyio okondama naende. Gokwana positive, tokwana na nyagetari onde igoro aria omanye abanto mbarenge bare positive, gose nkobatebia erieta, by the way gwapimirwe. Inche sasa tindeka na 70 kgs. Tari amang'ana a 70, abanto babwate oborwaire boria bwa serikali gose bakoba chikilo 44. Gose ninwe abanto muna gwesabusi mogokora kwene. My friend, kwanza mokae oria, naende aye gose okare omobani. Tiga tiga tiga. Yaya, goika okare omobani, korwa omotiga, omwana oria bwechwarire. Ase naro tari goeta tata, rikoria emete igoro. Moise onde namonyora nomonyagitari bw'abanto, before oyio abwate omonyagitari bwe chiombe, before oyio abwate emasurubu gete ekoni mitumba na omong'ina gete omogotu ng'a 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 Dubai agochi kawangware aria. Naende. Omanyete omanyete inche ninche maete gesare ime indani na inche. Bono bagochaka gontebia ng'a gesare obe gesare tancheti kwanza naende inche manyete naende binto ebi tancheti. Bono okonyora enguru iga egotebia eyamwabo ng'a ere enchabu gose echibwekaine. Bono aye na gesare, whatsapp group neyemo. Aya nyabento. Nki? Gose otakeire yaani otakeire ganga nonya koiboretwe omokungu chindaru timanyeti ne chiaki obwate. Tiga ki ekio? Yaa okwarwa kwarwa obosie etinga okorwa? Aye yaa obo obo nobwa eserekari bwagotareire. Ninki? Bwagotare gose gwachakire korwa ekebusu obosio. Oyonge sare okorentereire aye inche nagotebia okorentereire. Gesare ntwana koba nere korwa korwa achiete naende gesare tabwati ebinto ebi ogoteba. Binto ki? Naki gwakora bamanye nki nakwana? Mbinto ki? Nki ekio okorokwa obobe serikali? Naende nagotebia. Nanyora Gesare abwate entetere gete, ebuete eng'ende eria rosiko oko, eng'ana iga, erikire GOK. Okay, GOK ingemineti, Government of Kenya. Borere obo nobwaki? Friend genda opimwe. Ase namare rikoena nabo. Genda bwo nkundi. Nkundi nabo agogokonya. Nkundi nabo agogokonya. Oigwete ndware lakini buna mono gwesabusi iga nini mokundete. Rora buna kwomire chintang'a nonya na esese ekoromera ase gotiga amaino. Oyo bono nenyama obwate gose namauga oka, nonya nebuche nonya enywe Ngambie none. ebinto ebing'ao tata, ngambie ebinto ebing'ao. Nki nki bono ndakogambie buna aye? Tatiga gokoa advice ng'a tintati gotu nasirie abasani bane ekenyoro eke, abasani twasomete nabarabwo na oyomo bweka otigarete, oyo masurubu. Bono aye. Ah, nigo toyonde nasimeke ebitunguo. Ng'o? Okoeresa kwane nomwana ore, omwana ore buna okwerigereria nomwana ore. Tindi mwana Omonto obere Nairobi, obere Nairobi emiaka ebere otabwati mosacha. Oyio okong'eresa namakong'u ngotebia ng'a timbwati. Ee, mabwo nabo namanya nobwate. Moakere esimi eye esimi eye onye tobwati simi, moakere motebie ng'a ki, ngocha tore na tata gogokwania. Togoika oo, moseki moseki moseki, ee, Yaya toraberera nonya emetienyi ebere. Yaya oria nomwoba aratame. Naende Atame ase ki? namotebetie buna tata ominto ere are omobe lakini tari mobe agocha konya kuomana ofio. Igo nabo ogochia gwansareria erieta isiko abwo ng'a nkonya kuomana ofio. Yaya bosa ngotebia omonto kogera rituko ndiche rike mokuomerana. Igo kwarora ng'a ndoumere omonto ng'a akwomana buna ebarimo. Nonarete ngocha komoa nti gwakura kwoga kwoga bono twasira. Igo ego chibesa chiane orie nkire, nabo otaete igo? Amang'ana ayio nere, chibesa chiao inche nkoigeria nkoe. Akera bono omochie oyo esimi motebie twende tomenye oo. Yaya, yaya igochi gosokia ase abageni bande. Ngosoki? Inse inche iga nkoenda mbe omopore, inche timbwati shida nabo nkorara nonya ekerogo igoro. Egoika Namenyete chi. ense igoro omo naende nonya nkerogo nkeiyo, orere boka abwate na ebinto biokoria. Tintokobora omoito tobeke ense. Titokorusia chibesa, mbwate Chibesa chibesa togore. nimbwate ere, omoito noro bw'elifu, nimbwate elfu moja mia tatu. Omoito bw'elifu toiyo, omoito bwe chibesa chinke. Lakini nomanyete obokong'u aye, bono okonya korenta chi excuse, otete boire iga tore inse aa, tomanye gokora naki? Nyonga eye togochia. Toende ase omonto oyio gwateba, Yaya. tiga kombangia tiga kombangia buna tokomenya. Toende aye, inche nimanyete bwoboete lakini chigoika chingaki chiria motagete gokora emisa yaino, inche nabo ngoe eshughuli naye natara natara, nairana baadaye. Bono ki okong'era ase amakong'u iga? Amakong'u nomwana ore. Na tindi mwana lakini. Anga okonyuoma etuko ere onyete y'omotwe okong'ete igaa. Ngakorentera omonto buya ngo saii tore chitajiri okerora. Bono ngokobanga ande buna togokora nkwerora ore. Inche tori gonchika tindi gokoira aiga rigiya eye tori bogeni. Igo gaki otagete? Inche buna gwanseria aye rora ngai gose ngusie okoirana, na inche ndore rigochi riane bono. Ase taiyo ngochia aye bono aroro buna togokora. Inche ngoisaransa. Gaki tata. Gaki Nonya otagete? naye rora ngai togochia, inche timbwati ase togochia. Bono ngokobanga buya, ngokoeresa naki, kora iga na iga na iga na iga, tomenye buya. Komanya kong'ea kwerora. Ng'a tindi kwerora. Kora ki chibesa ere ngobwate? Nki otagete tokore? Ng'a chibesa ere ngobwate. Ngotebie eki togokora. Elfu moja mia tatu chioka. Bwogamba rogoro mbasimeke ebitunguo nto. Inki okobwatera ebitunguo bire bwogamba? Aa ntagete yandi rende nywe nebinge basimeka ninyore akagasi one ore ore close nabarabwo nyore akagasi iga ndara. Igo otransfer oborwaire bwao korwa aa naende oire oche ekenyoro keria kia bwogamba. Aye gakuga aa tokorera naye togosimeka igaa. Kwanza kora iga. Lakini ng'ai ocha kwarusia nonya ne chibesa echio ogwesiberia aye otakora gasi. Tata, inche tata Buna chi gotara tata. sokorarosie chibesa kare tokonya koria nsinini nsinini, inche tinka buna aye ng'a goika rigasi rikoria okoboko, ng'omane koragera magoroba mm mm mm. Tikonya gokura kura nse abwo buna engoko. Osoro nagotebetie, naende tiga ng'irorere, genda Oikaranse bweire emeeting aye bweka. Style eye gwachakire gosenda agatore iga okangwa chiaka ekoriete, ao, nkonyora ore naye nkogenda ore obuya. Ndi serious nange ng'ai ndanyore akagasi ntagete gose arache airane, origie obobesa estyle gete mbekabekeranie amo iga. Egasi otagete? Egasi Gesare okorigeria gose naye? Inche nkwerigeria ng'a ake egasi mbekabekane chibesa torochi nonya busa siku hizi tindi konya nonya egetori giachakire koirana ime. Chibesa gwakorerete ekonda igoro ng'a iche? Nairete ekeombe. Ekeombe? Onyabete amato aria ebusa ime no ekeombe? Bono ekeombe Mobwate ekeombe ebusa ime? Ekeombe nkere iga aria lakini toko withdraw kera rituko nabo nkwana nko withdraw oye bwa omokebe nario orandire akagasi ako kare. Tiga tari kobwata igo. Omwana ominto orwarete, togocha koba moyo onywe ebusa orie emeseke, gasi tobwati, besa tobwati. Emeseke naro twakina Naende nyagitari, naende nyagitari naende buna okororokana aye tobwati bianda, eye ne eng'iti ere ime goika ochomere epocha, eite eng'iti ere ende abwo, ebi tari bianda ebi. Omere epochi? Epocha, epocha na omonto oria ogopochi aria Maasai Mara. Maa bono goika epocha esoete eng'iti ere igaa. Aah! Inche tingotara na abanto bange aye inche. Aye igo kagasi kara kande aye. Egasi yoka ndakoe, nimbwate egasi ntagete nkoe, egasi yoka ndakoe naende eragofit naende, cousin yane nagoraa mogongoteni ne chibunda ibere. Nabo ogokoba amache gochia mochango moino are ase nkoagacha. Inche ase ebunda nkoigwa ebunda tintageti mang'ana a bunda pi. Bono rende ngasi ki otagete? Chibesa otagete gose ne ebunda otagete? Amatunda aya akoya nakwete. Bakuboira ororia omineti, oyo otwomu nenyange, gose oria onde oagetwe orotacho neng'ombe. Toromoke. Tari ng'ombe yamoagete rotacho, Eh. ebunda. Gose ase engencho ase gosung'unana nebunda buna embarambamba. Aye okobera mogongoteni magega, ebunda eye ekong'usa ebinto gochia motwe aria, inki okorigia ebunda magega? Ah, obwoba obwo mbore efamiri. Gwasinyirwe koa gesare oborito, Bono gwachakire goaka esabu y'ebunda, tari bo? Okay. Ah, tiga ebinto ebi ogokwana. Eh, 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 eh. Bono nabo ndagotebia Eh, ekeene eh, omanyete. gose ore aya. Bono nabo ndagotebia ekeene. Bono omonto achete iga nkogosaba ondigerie akagasi iga okwane na monto. Kora iga, tiga gonsaba. Nyasae omotongi ore igoro nere bweka ogosaba. Egento aka. Naende tong'ibera. Bono orachake kong'ibera ebinto ndoche, chisokisi tokondusia kimbegete egekoroto. Nyabendo saba gwachorete efamiri engiya. Akanga sayi naye togo. Inche natebete baba omino asoke ase abe, tare kona nasokere nyachae konyora taranyuoma. Na nasoka noro omotwe omokungu okane, nki eke bono? Naende naigwe kwanza aye tari otata omino, Eh. bono okona kwerora aka. Bono ayio mama ora toraborie, aye bono Mama- togocha ime, mama gete otakora DNA, DNA okorera amaiso? Aye na egeburing'irani goiti. Aye, Ora, eh. eh, eh. Ogocha kuoga ekenyoro eke, naende nogwanda ore Igu, omonto naye ekenyoro eke. okamenye na gesare emiaka ene, nonye namate tatueti inse. Oyo ochiete momura o nyandaru moino aa, oyo bw'onkundi are gopimwa, bono timanya nonkundi ore fertile. Njemo ekora aye aye toiyo Igo Jemo ne best yao? aye tata ne blank aye mbetiri ro aye ne masasi aria amasinini. Igo Jemo ne best yao? Jemo? Aye Jemo tari best yane, Jemo nomonto buna aye, nkoumera estreet, aba bakonya gontebia ng'a ng'a omogambi toe teni, omogambi toe. Onye kobwate oboremu bw'oko bw'okoroka ebikori igoro yane ekero tore naye, ng'aki okare gotebia Jemo? Naki omoisia oria Nkingo anta anchaerete? na nkiabwate. Jemo omokungu oria omogotu abwate esiri aria omoria. Ratiga. Nere kware goteba riria, ng'a obwate omokungu tari tari Dubai akorusia ebinto? Ng'o ng'o Dubai? Igo tari Dubai akorusia ebinto? Kwani Dubai nere kibera? Ekio nakio gwantebirie kia maana, tiga ntebi Gesare. Igo konya koba ng'ai na Dubai agochia? Obee ense nebwate emechando. Gaki mokobioka. Elfu moja mia tatu na inche nabwate mia saba hamsini. Bono echio nabo chigotoikia gusii. Gusii ntoikoenda, Nkwenda tinkonya tore. koirorera. Nkwenda tore. Naye oragende gusii. Inche Twende. nonkobera Nairobi aa. Ng'ake amatobori roche maate, twoni. Tokore amadeni, korwa abwo twechoke. Oborimo boria bwaroche nakondisete emiaka ikomi. Tinkwenda rende nonya nekonda nasiberie abanto chianga. Genda aye kora Nore chikonda. nonya nobori. Ge ikae gusii, baigwe ng'aki omwana bw'okiondo oiranire, bakorigie bagosambe. Genda aye, genda gusii. Bono ngai togochia rende. Genda gusii aye osambu. Mbae otosamba. Inche nkobuta Nairobi. Tokogenda nonya mpaka ase omogambi tomoeresete. Mogambi bono nere okondigia. Bono inche timeti bono. Ase yaikeire timeti inki ngotebia naende inki ngokora. Bono kera omonto abe kivyake, akore ebinto biaye. Ngaki Nyasaye karatwanchere ngaki ende twaumerane tokwanani mbuya, lakini bono ase bono Igo kera omonto akore ebinto biaye. Eh bono. Nabo kwamoire igo. Eeh. It's okay. Bono na abanto mbakumia ng'ai ng'ai ngonya gotagerana tata Sawa. chibara chinche. Sawa. Kora ebinto biao. Buna kwamoire, kora ebinto biao. Sawa.